Karbi ajutang kachinghon apharman Team Tiger NGO pen lin 50 lang-ok Diphu Manja KCS zone aphan kerap kepajir. Ingdeng 33 Khawal Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja KCS zone pen patirpi ponsi Lumbajong constituency kaparlo Langso Liat Sport Complex along kedamtang Chiti niphai 28 pen Phre chiklo niphai 1 arni an Karbi akhei atum ta khei kangthim athe itum along jutang jukbat pindeng sumpot lun tomo porom puthi bang aphan rong repin pen methang ta chepador thlok un mate Karbi ajutang jukbat ingchoklong pu song dhorom party alam chipupe pin pen pirthe amuluk aphan paklangbom vangbom. Si pinpur ame Diphu Manja KCS zone under pangrumpet pen Zonal Committee mate terang kep do. Isi isi aterang along kejumnei ta bang 40 pen bang 40 an ariso ejang dodun. Alanglitum jutang jukbat kachinghon apharman hem pen nangbarsi jo phli niphli khei apharman Karbi akhei koson pensi nangkeplang ma alun atomo pen non kethurmi ariso ejang atum aphan anparta sarpi sarpo aklimangphar athengno paklangpon. Bangso Zonal Committee mate terang atum Karbi akhei apharman keklem kedam chepaduk theklongsi Rong Aje jutdet aningve ning kangsam pen NGO Team Tiger Chairman mate rat sai klembang Dhonsing Kramsa ahin pen lin 50 lang-ok kerap kepajirdam abirta nelitum News Fast Karbi Anglong asai hem along birta. Pini ahok, neli kedamtang aningkan tame, jutang, khei jutang kachinghon amen pen neli sitame jutang kachinghonpik abang pu. Lasi kedamtang aningkan tame neli asap samet pu tame labangso a-wedding festival along neli ning kangsam pen kepidun do, athe neli ta inut a-Karbi ba khei kachinghon hepik abang pu. Lasi lahai mata si lahelo. Non ephrang kemai yelang tame ilitum ke Karbi atum ke khei kangthim. Ilitum jutang jukbat porom puthi nim rokom choklim akhei ke ilitum Karbi helo. Lasi labangso amen pen neli ning aklong pen neli jutang kachinghon amen pen neli asap samet tame unit pini dak kep kachetong do. Unit kep aphan tame neli ahin pen alanglitum aphan asap samet pu tame neli a-unit tin aphan ta neli pachetanglo. Athe alanglitum riso ejang kachingthur, kethurmi ariso ejang atum aphan alanglitum hali ilitum non kevang kelang arni tame khei jutang kapachingthur ponji ba jutang kapachan ponji alanglitum ajo arlo kachipeduk, kelun kekan pen chenglok kadokave khei ajoine keklem, khei ajoine, longri ajoine, jutang ajoine, porom puthi ajoine, lahai kachinghon ajoine alanglitum ajo arlo tame riso ejang atum chepaduklo. Laso ajoine pensi neli ta kachinghonpik ajoine si neli pini asap samet tame pini kachetanglo. Lasi neli lason athakpi chuning isi tame dak chot kali, along kaprek kaprek ta neli lason social media pipe tame ladak methang adim chu chipi abang ke chu neli chepaklang det. Lasi pini lethot ta ladak pini nangkachehumri abang ke aningkanvang ateng si neli asap samet pu tame kachepaduk house riso ejang aphan neli pini lethot ta nangchipilo, lake neli NGO hoi pensi neli pilum pajirlo. NGO amen lake Team Tiger, neli a-chairman lo. Non lason athaksi non ephrang kevang kelang arni tame neli jutang lapen khei kapachingthur lapen jutang kapachan neli. Athe isi akhei ke jutang ave pulote khei angthek ke theklongle si jutang ke khei ahar chingrum, isi kachingrum lake ajakong angthek lo. Lasi neli kadokave dak pini unit kep riso ejang kekan dak kachepate nangdunlo, alanglitum jutang kapachanji pu ajoine pen jo arlo chepaduklo, alanglitum ning aklong pen chorolo. Lapen ke dak laso festival along dak kachepaduk volunteers akorte pen chenglok lapen ke dak zonal committee ba reception committee alanglitum jutang kachinghon akethek kere kejapon abangphu bangphu kethe keding atum aphan neli ning aklong pen chorolo. Lapen ke puthot dak kadokave dak labangso mini festival along nangkelangdun. Lapu abangke Durga Puja, lapen ke lapu abangke ilitum mini festival. Dak ketonchit. Dak pini theklonglo, dak suri suri armung suse theklonglo, je bang akhai ta dopik, kali ilitum akhai chot kali. Lasi lason ning karong meme, ilitum Karbi ajutang kechoklim pu kadokave akhai ta ilitum aphan nangchini, lasi pini dak theklonglo. Dak jati krehini, jati krehini amu ta ilitum theklong, lasi lak ajo arlo dak alir acham alanglitum ta nangpidun thek apot. Neli ahin pen, ate Team Tiger NGO hoi pen, ba chairman hoi pen, neli aklong pen alanglitum aphan ta akiro pajirlo, lapen pini le thot ta nanglitum aphan tame, dak nanglitum la social media akorte atum tame nanglitum dak nangkahumri jutang kachinghon ajoine nanglitum ta ansose Karbi khai lapen jutang pachanang nanglitum ta dak kevang apot nanglitum ta ning aklong pen nangchorilo. Lasi neli kaningje dak alam ke avelo, lasi pini ning aklong pen khai jutang kachinghon ajoine pini asap asap tame neli aphan nangchorilo. Bas.